Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 1 mac, 2025, aziya roibaror hóbor. Mor báiyain, kessú hóbora hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyum. Yar mazé Bangladecór ekkán niusot mazé lekédde, Bangladecór Benar niusot mazé lekédde, héndilla doriyar foñté de asé Malaysia zargói de héndilla duiyán but, Ruáingga ókkol de asé duiyán but, híinor mazé 300ttún aró bicí asé héen hoiyaré elan goijjé Langkawi hoódde Malaysiar Coast Guardor zimmadar zibá asé, híbar torfóttun hás gorí duiyán butor mazé 300 foijjonto Ruáingga dóra giyé héen hoiyaré de asé elan goijjé. Tóile ziín de asé Langkawittún de asé dui butor mazé 300 foijjonto Ruáingga asé de híinoré hítara torot mazé de asé tulíyaré kessú hána fina ókkol diyé, faní diyé, tóile ítara de asé hána fina háito no fa, faní háito no fa, héndilla de asé faní hái no fari, hána hái no fari, ére de asé tará uwacca tiracca de asé bicí ki ói giyé goi, norom ói giyé goi. Héen hoiyaré de asé Langkawir de asé, Malaysia Langkawir de asé Coast Guardor zimmadar zibá asé, híbar torfóttun riportaroré hoiyé, añára de asé duiyán butor manúic híin tulíyaré ítararé afatoto de asé kessú háibar zinis fottor diyí, héen hoiyaré de asé Langkawir de asé zibá Coast Guardor zimmadar asé, híbar torfóttun riportaroré hoiyé de hían zana giyé. Tóile de asé Januarir 2 tarík héndilla de asé aró ekkán but dóijje de asé, héçe yó de asé prai 200 foijjonto de asé Ruáingga accíl héen hoiyaré de asé híbar torfóttun hás gorí zanaiyé. Tóile eçé de asé fura detail butor de asé mani serial nombor de sóho. Tóile Muhammad Rusli hoódde híba ariya zibá de asé Coast Guardor zimmadar asé, híbar torfóttun de asé hás gorí zanaiyé de ki hoilé, añára ziín de asé duiyán but dóijji, e manúic héçe 300 foijjonto asé de híin, uwacca tiracca de asé tará de asé beca beci mockilot asé, añára de asé ítararé faní háibar kessú zinis ókkol de asé diyí, héen hoiyaré riportaroré elan goijjé. Yián óilde Bangladecór Benar niusor riport. Yiántun arekkán nius, Bormar Arkan elakar mazé ziyán de asé Pokto town asé, townor mazé Mog bagi loiyaré military loi maramari ónor zoriya, bicí maramari óiye de híanor zoriya de asé kessú decóitta manúic ókkolottún de asé niyoliyaré zagói foijjé. Zendilla naki 2017 mazé Bangladecór mazé lak lak manúic ókkolottún aá zaa foijjé, ziín Ruáingga musolman ókkolottún. Yá yó de asé héndilla, ehónor hálot héndilla ói giyói. Tóile de asé Ruáingga ókkolottún Borma hoódde Arkanor zobinot mazé zaibar ekkán ziyán de asé acá accíl, sóppon accíl. Hían de asé ehón duró ói giyé goi, kiyólla hoilé Arkan Army adde military loiyaré maramari óiyaré. Arkan Army hoódde ítara de asé bicí zaga hári loi félai baade ó Ruáingga ókkolore de asé nizor otoni zobinot mazé wapes zai faribó de héndilla de asé dahá no zar. Héen hoiyaré de asé zibá Radio Free Asia asé, e Radio Free Asiare de asé mani Voice of Americar area, Voice of Americar de asé Ruáingga ókkolor torfóttun hás gorí zanaiyé de ki, Arkan hoóde hían de asé Arkan name foriso accíl, hían de asé añárar de asé zormobúmi, añárar zormohestán, añára hé zaga híanot mazé óiye de manúic ói baade yó añárattún de asé héndilla wapesi wá mockil ói giyé goi. Kiyólla hoilé 2017 de asé Agosto macot mazé Arkanot ziín Ruáingga musolman ókkol accíl, hítararé de asé solafira héndilla de asé mani niyola gola ekkuare mockil gorí félaiyaré héndilla de asé mani mariyaré házar házar manúic ókkol, lak lak manúic ókkolor gór furai diyaré héndilla zomin zaba hári loi félaiyaré. Tóile de asé Bangladecót mazé, Bangladecót ma fargará diyé héndilla 7,40,000 foijjonto de asé Ruáingga ókkolottún Bangladecót mazé aái zagói foijjé. Ehón kintu hálot aiyaré Arkan Army loi félai baade ó, Arkan Armyr átot mazé ó añára de asé wapes zai fari de héndilla ekkán de asé añárattún muúmikká dahá no zar héen hoiyaré de asé Voice of Americar de asé Ruáingga ókkolor torfóttun zanaiyé. Tóile aró nisottú lekédde, Ruáingga ókkole hás gorí nirapotor sáte zar hók te loiyaré zodi wapes ói no faredde óile hítarattún de asé Ruáingga ókkolottún zaibar ki nái, issá nái. Tóile zar hók tattún loi fari baade, zar hók te fai baade zodi wafes gorédde óile Ruáingga ókkol zaibolla saádde, ar zar hók te zodi no fadde óile Ruáingga ókkol de asé wafes zaibolla no saár. Héndilla 2021ot mazé zibá de asé NLD r party de asé bút goijjíl, bútot mazé de asé ziti baade yó héndilla military sorkare hári loi félai baade aró de asé Ruáinggar wafesi uwá becá-becí muckil ói giyé goi. Héndilla 6 bosór, 8 bosór far ói zaigói baade yó héndilla ekzon Ruáingga de asé aijjó wafes ói faijjé de nái, héen hoiyaré Ruáingga ókkolor torfóttun zibá de asé Radio Free Asia asé, Voice of America de asé hás gorí zanaiyé. Tóile nisottún aiyóre aró lekédde, 8 tarík Disembor 2024ot mazé Arkan Army ye de asé héndilla military loiyaré larái goríyaré fura Arkan elakare de asé mani ziyán Nakakanga area hás gorí de asé Mongdu town or area hás gorí loi félai baade tóile Ruáingga ókkolottu de asé ekkán notun acá accíl de, añára de asé hás gorí ki gorí faijjum, nizor decót mazé nize wafes zai fariyum, héndilla ekkán acá accíl de híyan ehón de asé aró dur ói giyé goi. Eir átot mazé de asé ki gorédde thaimot, hókumot gorédde thaimot mazé añára hékule farai faijjum, héndilla ekkán de asé acá accíl de híyano aró bicí dur ói giyé goi. Híyan de asé ehón añárálla alok boni giyé goi. Bangladecót mazé táikke de héndilla Ruáingga ókkole Radio Free Asia RFA re de asé tarár torfóttun zanaiyé de, añára de asé wafesi uwá eir átot mazé de asé wafesi uwá añárálla sombob no. Ítara añárálla ki goríbo, ki bebosta loibo, híyanot mazé de asé aijjó honókkan tará ki no goré añáráre no zana. Añárattún de asé becá-becí añárár za de asé dur ói giyé goi, añára aró becá-becí kiyót así, dhorot mazé así, héen hoiyaré de asé hoiyé. Tóile de asé Kutupalong kempot mazé táke de uggwá Ruáingga córnartí, ibár nam óilde Muhámmod buli hoó, ibár torfóttun hoódde, ehóno de asé maramari soler Arkanot mazé, ar Arkanot mazé maramari soler clear thík asé, kintu furafuri zodi loi féledde óite gile yó, er dehólot ói zargoi de óite gile yó, añára de asé tobou héçe añára wafes zai fariyum de héndilla ki nái, acá nái. Kiyólla hoilé Bangladecót mazé de asé héndilla yar bútore zibá maramari óiye, héçe yó de asé noiya gorí 65,000ttún aró de asé bicí manúic de asé héttu dec sári aái zagói foijjé, híyanolla añárattún za honódino sombob ói no fare. Tóile nisottún aró aiyóre lekédde ki, Ruáingga ókkol de asé héçe wafes za honódino sombob ói no fare. Uottún aiyóre military ye de asé héndilla biman hámla goríbar héndilla de asé kiyó asé, amora yó asé. Tóile híyanot mazé aró Ruáingga ókkolottún de asé wafes za de asé becá-becí dhorot asé, héen hoiyaré leké. Tóile nisottún aró aiyóre lekédde Ruáingga ókkolor de asé ziyán ekkán nirafottalla buli, mani nirafotta táki fare fán Ruáingga ókkole, tóile Ruáingga ókkolor de asé zibá zimmadar, zibá de asé héndilla Yuruf biktik, Yurufot mazé táke de héndilla Ruáinggar mani hás gorí Ruáinggar hókore loibolla hás goré de héndilla, zibár nam óilde Nese Lueng buli hoó, híbaye hoódde Ruáingga ókkolor de asé wafesi gorón, híyan de asé furafuri ettún de asé er uore nirbor, e gorí faribó. Tóile karon kiyólla hoilé bortomane ehón de asé tará Arkanor de asé furafuri tarár becbák tarár átot. Ruáingga ziín de asé hom cóngka musolman ókkol héçe asé, hítararé de asé héndilla uottún aiyóre hámla goríbo de híyano de asé becá-becí ki asé, dhorot asé. Boro dóronor de asé héndilla dhoror mazé mukabela gorá foribó de héndilla asé. Tóile wafesi Ruáingga ókkolore goríbar de asé héndilla híyan héçe de asé cántir sáte tái faronor becá-becí muta goré de hál loiyón hoilé e loiyaré. Héen hoiyaré de asé Nese Luengor torfóttun de asé RFA re hás gorí zanaiyé. Tóile nisottún de asé héndilla aró uáno tuli ainné Bangladecór mazé táikke de Ruáingga ókkole de asé Bormar decóitta óiyaré, Bormar de asé decóitta kaád diyaré héndilla hé decór hók diyaré Ruáingga ókkol de asé wafes zaibolla buli hoiyaré de asé héndilla Disemboror de asé 25 tarík ki goijjíl de uggwá demonstration goijjíl de yó asé. Híyano de asé clear gorí de asé zatisonggor hañsé de asé mani niyai bisaror sáte de asé mani niyai bisar faiyaré decót mazé wafes óibolla buli becá-becí de asé héndilla Ruáingga ókkolor torfóttun de asé hoiyé de asé, héen hoiyaré leikké. Tóile de asé intún aró lekédde zibá de asé Kutufalongottún uggwá de asé Muhámmod buli hoiyaré hoiyé, íbaye hoódde añáráre zodi héçe tákibar sola firar de asé añáráre hé decór decóitta hísafe mani hókumotor hamor mazé héndilla de asé añáráre hás gorí de asé loizadde óile, añáráre bekkún híin dekde óile, añárár decót mazé añára wafes zaibolla añára razi, hén hoiyaré de asé hoiyé. Nisottún aiyaré de asé aró lekédde Ruháingar repatriationor mutalek de asé Arkan Armir zibá hotá hoiyar ejazot asé de héndilla zibáye hotá hoó, Arkan Armir torfóttun Kain Tuka híbaré de asé RFA ye telifón goijjé bar híbaye de asé telifón risib goríyaré honó hotá de asé hoibólla no saá hén hoiyaré de asé RFA r torfóttun zanaiyé. Hás gorí yiánot mazé de asé, yián Bangladecór Benanar Newsor torfóttun leikké, yiánot mazé bicí lamba gorí leikké, añárar hon hálot óibo de yián, Ruháingga ókkolor wafesi kibábe óibo, añára zaiyaré eçé keéngorí tái fariyum no fariyum. Yiánor mutallek de asé, Asia Free de ibá de asé, RFA asé, RFA ttún report saiyé de eçé de asé, añárar de asé, ziín zimmadar ókkol asé, héndilla murubbi ókkol asé, ítara de asé, sáf gorí zanai diyé. Añárattún de asé, héndilla Mog bagi laflai baade yó de asé, añára wafesi óibar honódin cómbob nái, kiyólla hoilé añára de asé, héçe zaibar honó ki nái, fot dahá no zar, kiyólla hoilé ziyántu maramari óiye de, yiántu dui ek macor bútore de asé, zeci manúic mara ói giyé, héndilla gór duar furai de felaiyé, ar de asé 5 házar ttu de asé beci de asé, héndilla Bangladecót mazé wafes aái za foijjé manúic, yíanolla añárattún de asé muúmikká añárar de asé, héndilla bála dahá zaibo de, héndilla de asé dahá no zar, aró hóraf forikká zaibo de, héndilla dahá zar, hén hoiyaré de asé, añárar murubbi ókkolor torfóttun de asé, RFA re zanaiyé. Hás gorí de asé, Kain Tukattú fusár goríbolla saiyé, RFA r torfóttun, Kain Tukaye de asé, honó ekkán juab no de, Ruháinga repatriationor mutallek honó ekkán hotá hoói no aiyé. Yián óilde Bangladesh Benanar Newsor report. Tóile yiántun arekkán news aiyé, Bangladecót de asé, Koksbazar Ukiya Falangkhali hoódde eriya, Ruháingga ókkol de asé, héndilla abar noiya gorí aiyé de híin bondó goríbolla de, Ruháingga ókkolore toratori de asé, wafesi goríbolla héndilla cáttan dabi loiyaré de asé, ítara eggúa boro de asé ki goijjé, mojlis goijjé, demonstration goijjé, híbar mazé de asé tara zibá de asé Ruháingar mutallek de asé, ei odhikar bastobayon komiti name eggúa de asé, eggúa party baindé. Zibá de asé, zibár nam óilde Odhikar Bastobayon Komiti name. Tóile Ruháingga ókkolor de asé hók loiyaré wafesi ói fare de héndilla de asé eggúa Bangladecót mazé Koksbazar elakar mazé zibá komiti baindé songgothon híbar torfóttun de asé cúkkurbar din January 3 tarík de asé tara, bikale hoilé mani házinnar thaimot eriya, jumar baade eriya, tóile upozela Falangkhali hoódde híyanot tara de asé bazaror mazé héndilla eggúa de asé tara dhoóñr mojlis goijjé, mojlis híbar mazé de asé tara cáttan dabi loiyaré de asé ki goijjé, mojlis híba goijjé. Cáttan dabir mazé de asé foila lombor mazé tara hotá buzáite saiyé de ki hoilé manúic wafes aiyé de hín de asé, ehón góler de manúic hínore wafes gorí don, mani ar góilto no don, bordaror de asé nirafotta rakón, ar de asé Ruháingar hók loiyaré Ruháingar de asé wafesi gorón. Inor mutallek de asé tara eggúa boro dóronor de asé mojlis goijjé. Tóile tara manobondon zibá hoór íba eriya, tóile Koksbazar héndilla asróy loi táikke de Ruháingga ókkolor zoriya de asé, héndilla ain sringkola rokkakari bahinir de asé, héndilla sóoliyaré rakí no farer, bar kúle niyole asá zaba gorer, mani tarar zoriya de asé añára kessú ki fair, duk kocto fair, tarar de asé kessú obizug ókkol tuli dóijje, tara de asé hás gorí repatriationor mutallek hotábattá hoiyé, mani toratori toratori repatriation goríbolla. Ar de asé manúic ziín de asé aitó sar, hítarare de asé wafes mani durai dibolla, ar góilto no dibolla, ar de asé eçé ehón zibá UNHCR or torfóttun de asé eçé 5 házar foijjonto ziín de asé noiya manúic aiccé, ítarare de asé data maribolla hoiyé, ítara híyanore de asé birodita gorí aiccé, manúic hínore wafes diya douk, hén hoiyaré de asé tara kessú hotábattá hoiyé. Tóile hás gorí de asé manúic ziín notun aiccé, hín 5 házar hínolla de asé Bangladecór montronaloyor torfóttu elan nama lama felaiyé, tarare de asé data maribo de híyan buzá zar, híyan elan goijjé. Tóile itarar ekkán, itara de asé mani ekkán, decóitta ókkolor torfóttun de asé uggúa demonstration goijjé de eriya, híba de asé tara Ruáingga ókkolore wafesi goríbolla de, ar de asé border mani hora gorí nirafotta dibolla, ar de asé 80 dinore wafesi goríbolla buli de asé tara cáttan dabi loiyaré de asé ekka uggúa demonstration goijjé. Yián óilde Ukiya.com newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.